Bismillahirrahmanirrahim. City Council of Asfana Doruge, Haman Rasmi, Am Josahura Behuna, Rabba Marhaba Dandama. Meduka agenda, I came agenda if my fast column, agenda by the Van, Miss Secretary General Mohammed. Shukriya Maya. Mali City Council Faswana Doruge, Havana Rasmi Am Jalsag agenda number 1, agenda Ivuma Fast Kurum, agenda number de. देहा 26 जून देहा 26 वन दो बेवन माली सिटी काउंसिल के फर्स्ट वन दौर के हतर वन रस्मी आम जलसा यौमी या फास करूं थिने काउंसिलों खुशाला मसल रीथिंक माली सिटी मशरू के दशुम मादे इस्तिराजी प्लान फास कुरमा में मशवरा करूं हतर काउंसिलों खुशाला मसल माली सिटी या करंट के हिदमे दिन में दिमाग मसल तंग हल्लु करूं के गुतुं माले के हसरा हद्दे का ट्रांसफॉर्मर बेहटुम बेनु व बिंगम जिस्सुमा में मशवरा को गोते निम्मु फ़हे माफ़न हुलंगु दायरा के काउंसिलर मोहम्मद रिदवान अली हुशाला मसल रसफन्नु मूदंग एरे सरहदुं एमटीसी सिंह 13 जून देहा 26 का मरामात को हुलवादी फ़हुं फेंगन वरबुड़ा किसडुए तगैयर वेफाउम के सबुं आम के तेरेगा बलित फेतुरुमा मगफ़युम की एकशीगम व कमेक्कमु रसफन्नु वीहा सवह का बंदुको कमागुळे फरायतका गुळिගෙන් रक्कातिरकमगे मिंगंडु बला नुरक्कातिर मिंबरेगा हुरिनम एकं हल्लु कुर्मामेदु मशवरा को गोतेन निम्मु नंबर 6 हुलुमाले उतुर दायरा काउंसिल फातिमत जहिया हुशाला मसल हुलुमाले देवन फी वहिगा इमारे कुफावा अमान उदरेस अदि अमान दोदि फ्लैट लिफावा फरायतोगे तेरेइन बय फरायतकुं ए फ्लैटुगे नमुगा मालेगे रव्वेस्सेगे गोतुगा रजिस्ट्री कोद्दिनमं एदमुन दाती रजिस्ट्री कोद्दिनमगे कुरिं वेरिफिकेशन मरहला फुरिहम कोरे जहुमगे मुहिम्मुकं ओतती एई फ्लैट लिफा फरातेतो दौलतगे कमा बेहे इदारा मेदवेरिको कशवरकं होदुम मि काउंसिलुं फहिदिरुलुं कोऑपरेशन फोन विसिटियम मिहातन एकुं फुनिन जवाब दीफा नुआती रयितुन गाणूनुन दिबदीफा व हग्गु होदा दिनुम मि काउंसिलुं कुरंजेहे मसेक्केत कुर्मं उरसलिफा वाती एकमामेद मशवरा को गोतेन निम एजेंडा फास्ट को शाला अलगुन फातिमा स्लाइजा अने तायत को शाला दई तायत कुरुम अने एजेंडा मी फास्ट कुरुम वटका मी इससे बड़ा हुआ है इत्तेफाक फास शुक्र है बड़ा एजेंडा दे 26 जून से 26 फन तो बेबनो मासिटी कांसु फस फन दौरगे हतर रस्मी आम जैसा जामिया फास करो शाला राउंड तायद को अदे डिप्यूटी मी तायद करो अगन वोट का जामिया फास करो अदे हम जामिया फास शुक्र है बड़ा तीने रिथिंक माल सिटी के मशहूर दरों माल सिटी के इस्तिराजी प्लान पास करो हमें तो मशवरा करो आदि रिथिंक माल सिटी प्रोजेक्ट किया स्वावन में आलून लैंड प्लान है कोई आलूमा मी पूरी गेंदा मशहूर तेरे मिहार पूरी स्ट्रेटजीज था पास करो हम तो मैं तो मशवरा नहीं दावन में तिबे फुना मी बाकी सेशन लगा मेरे वाह का ब्रीफ को दिफवाने ये मी स्ट्रेटजी था पास को दिनों में ये बेस को फाउंड डेवलपमेंट प्लान आज पूरी गेंदे बन हम अदी इतने बार सेशन तक के कुरिया दान मिया विधिके मी फासुमा विधिके में सेवा मी के विजन मी डॉक्यूमेंट्स मी फासु के मेदन ये फोल्डिंग मी बार रही तो बदल उनता बेरिगन दान है इतने फुना इतने बार इतो मी हियाल थोड़ी है कि हियाल तब देविगन दान माले विधि माले हुल माले मी तेरे हिमन गंदा उनमें मी कं करम दारो ये मी अदी मी जियात मस ब्रीफिंग दे बाने तो डॉक्टर शरीफ अलगन फाशा मैं विदालु पदा मी अलगन में लैंड यूज प्लान इस्लाह देन नमगे फेस मसेक्कत गो तेरे फुर्तम विजन डॉक्यूमेंट मी तैयार कर मी देहास तेरिस पब्लिक देहास फंसास याबने दूर रास्ता विजन प्लान मी विजन प्लान गे मैगंडो हाई इस्तिराजिवे उन स्ट्रेटजी वे एक तफसील त जियत विदाल दे बांदे एक पौ अलगन में मुसलान मी तेरे अलगन में मी पास करो कुशाला कंका जे
शुक्रिया मैं शुक्रिया डॉक्टर शरीफ अउंड अळवालान अउंड मैं ति दन्नवी हें वर तफसील को अने मी प्लान हुरिया काउंसिलर उन्न प्रेसिडेंट कुरैफावाती अळुंड ए वाहकागे तफसील माबुड नुगस हम स्ट्रेटजीत फास कुरंग ए स्ट्रेटजीत अळवालान देंगिन स्लाइड अने अने डॉक्टर शरीफ दन्नवी हें मैगंड हाइंग इस्तिराज मी हिमेननी मी प्लान ग दें मी प्लान की विजन फॉलो कुरा प्लान विजन की लिवेबल वाइब्रेंट आइलैंड सिटी का माले सिटी हेदुं दें एगेतने अणुमें सोसाइटी इकोनॉमी आदि एनवायरमेंट बिना को मी यानी इस्तिराज तक हेदीफ मी वनी दें फेहिकुलान डिफेंडनी ए इस्तिराज तक a city that moves की transport urban mobility या गुड़े इस्तिराज a city that is cool की थीमा वेट्टा राशुगे फेहिकमा निफद कंकमा गुड़े इस्तिराज दे एगे इतुरुं रैकुलान डिफेंड वनी यानी इकोनॉमी के दशुं गण्ण दे इस्तिराज a city that is adaptable की कोरको मी बदलवमुन दा माहौल अदि व्यापारी तक गण्ण बदला एगोय बागोतुगे मतिं माल सिटी वेस या फहिवा गोता एकंकम फहिवा गोता बदलवा बदलमु a city that thrives की व्यापारी तक बेनुवा सपोर्ट दें किहिनेतो अळवन में मी सिटी बिना कुरानी इंगे तो दें व्यापारी तक ए सपोर्ट देरो हम राइतुन्नवेस ए व्यापारी तक वाफादाया अदि दति तकें हुरियाम ए दति तकुं सलामेवा ए मसके कुरानी किहिनेतो विस्ना इस्तिराज ए सिटी दैट इज थ्राइव्स की ओवरऑल को एमएमएस हम अने दि अमिल दिरुमा व्यापारित कुरियरो तिम्मन ऑरेंज खुले को फेन्ननी सोसाइटी गे थिंग इस्तिराज a city for everyone की माल सिटी की एम्मेंगे तनके उमरुन दोस्वी मी हुन्ना अने जुआनुन्ना अदि कुडकुदिन्नवेस दिरियोलें अदि अंगें फिरिहें एकशी एक्को अदि दिवेहिन्ना विदेशी वेस एक्कों उलें एम्मे एकशीगेमा एम्मे रंगला तरगी कुरैफावा सिटी एक हेदुमा मसके कोरा इस्तिराज a city with character की माल सिटी के हुरी आसारी कंकमा माल सिटी के हिस्ट्री अंबुरा रिवाइव को अळवणमेंगे हुरी ट्रेडिशनल कल्चरल कंकं दिरुआ आला कुरा मसके कुरा इस्तिराज ए मी माल सिटी इंक्लूडिंग हुळमाल विलिमाल आदि माल सिटी के ए कैरेक्टर अंबुरा गेनेस ए कैरेक्टर रिटेन कुरा मसके कुरा इस्तिराज एमे फाहु तिम्मन इस्तिराज की a city that is safe ei emmennaves salamata rakkaterikan libigemma city eka mal city hedu emma mivara awundu mihara mi flow mi present kurani then mayors dennevi hen awun men miharo kuran jehifam yem masakkata ki local development plan en hedu local development plan en hedumuge kuri marhala ki mi वाहके की लोकल डेवलपमेंट प्लान हेदम मेननी दुरुरास्ता प्लानिंग ओवेगे एमिमा ए लोकल डेवलपमेंट प्लान न बारोदे प्लान मी प्लान की देन अवन में लोकल डेवलपमेंट प्लान हदारो मी काउंसिल एको मी बालनी हम मेजर हातर डॉक्यूमेंट ए लोकल डेवलपमेंट प्लान गे मिहारो ए डॉक्यूमेंट एगे इतुरुं अने तिबेफुं गे मैनिफेस्टो ग हुरी कंक तिम्मण कमक WDC गे एक्शन प्लान हेडिफो प्लान ना अदि कुरिय रावा फुरी कंक देन हातरवण कमक VLR डॉक्यूमेंट इंगे तो ए हातरो डॉक्यूमेंट बिना को मी प्लान गे एहीग अळोन में लोकल डेवलपमेंट प्लान मसके कोनुमुगे तयार कोनुगे मसके मी कुरणी मिहार एनमस मी काउंसिल मी दंडिवळु मी प्लान फास्ट कुरुमकी लोकल डेवलपमेंट प्लान गे मी प्लान हिमणुमुगे मे मुहिमो एकंत एहमेगे फास्ट कुरन अळोन में मेदो मी खुशालनी दे में फर्स्ट स्लाइड की अळोन हम एम्फसाइज कोलम बेनुवनी मी हमेकनी माल सिटी की माल नुंका हुळुमाले माले विलिमाले हिमेनिගෙන්ක मी हुरिहा इस्तिराज तकोगे मसके कुरानी अदि मी तंतणुगे हुरी डिस्ट्रिक्ट तक वार्ड तक वेस बिना कोक्क एमे ए इंगे तो अळवणुगे हुशेळमगे मी इजनफनायको अरुण मी हुशेळी हैंग इस्तिराजुगा की UN गे मी demented तरगी की लंडू दंडिता हासिल वा गोता तैयार कोफ होरिदें एक कोम्मे तिबेफुंग अप्पलोगे करदा गोन्नन कोम्मे इस्तिराजकुं हासिल वनी SDG के को लंडू दंडिता के तो दें मी लंडू दंडिता
fulkom nuvies eke tereng kommes bay miga me istiraj kommes hasil kurave den algonunge hushalumuga mi behunna mi ati mal city kuriyan huriha binaveri plan taka bimuge beenum hifana gotuge zoning usulta ekulalunga magandu asase gotuga den algonume badani male urban strategy den adi mi strategy hingumuga sarkar ge wazarataka mi stakeholder unnayku coordination mechanism algonume gaim kura nashona dani ki tafsili plan taka tamfizi revunta ekulava ituro council of hushaluma taka tayar kura development plan islah kurave land use plan masake kuriye gendema kurset ne land use plan islah kurma kuriye council me fast kofa wanaga algon fa parabad shukriya me ema mi itu suwale netiyam algondo suwale abetta sorry netto abetta itu suwale netiyam algon mende mi pudera ka detail ko council ngaro wara active council dan ulwan mi har wara boda mi kan to bayari ngole kan paha kor adhama mi aki mi kan kissa kor matta ka bevi baddo mo sama wara boda contribute kan paha kor kamatta ka hama uriya council unti ha mura kama ka mase ko debate wara boda shukrudan no hama e mi har mi agon mi foga mi kuri sonna agon me fast kofa mi dia da uruga e komme fasar kan har mi agon me revisit kuran je era e city ke lens plan adon mi ekula bada nune badle ken nje da bada ko mat e saun me gaanu ko kuran je kam hen e ro council nimmi a council annative a council awmu mi ti fast kofa den kuriyada e mi admi fast tibe fast ko de kamanyam da agon me lens plan ge den hori marada kuri stakeholders meeting ta kach kuri genda basha e ma gon husala mi strategy ta fast kuram yadu mi tayat ko devi algon hadija mohammad tayat kora mi hadija mohammad tayat ko devi mi algon vote ka mi strategy ta fast kuram yadu e ma wada ande fere ittifaq mi fast ke medi और बड़ शुक्रिया शुक्रिया जियत शुक्रिया डॉक्टर शरीफ మీ ఎజెండా నంబర్ 10 మా సిటీ కరెంట్ ఇది మధ్యనమ దిమా మసద హల్కురుమ గత మాలేగ సరహద్దగ్గ ట్రాన్స్ఫార్మర్ భేట్టుమ ಏನು ಅಭಿಹಮ ಜಿಸ್ಮ med mashara gotenemo mi ane mi ti askon doskole vejje dagon mi MT mi stoko go SMWC go sadis mi vemko go mi difawane mi digurasta ge plane ko da geneste rebes med agon mi lens plane hedigan daru go evs mi geter himanen je kame mi de mi go tawen mi ede sababaki mi maaliya mi fenu ge hedme dinum bes nardam hedme dinum bes ಅದು ಕರೆಂಟ್ ಹಿಡಿದ ದಿನ ಕಿಸ್ ಕಾನೂನು ಕೊತ್ತು ಮಾ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಗೆ ಜಿಮ್ಮಾ ದೆ ಮಾ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಫೆದಿಗ ಯಾರು ಮಿ ಹಿಡಿದ ದಿನ ಮಟ್ಟ ಕಮ್ಮಿ ಮನೆ ಕುಂಫುಂಡಿತ ಕೊ ಫೆದಿಫಾ ಎಸೆ ಕುಂಫುಂಡಿತ ಅವನು ಮಿದಿಯದವರು ಬದ್ದಕ ಫೆಸ್ ಬುಣೆಫಿ ಗಿತ ಫಾರಕೋಸ್ ಕೊಲ್ಲಿ ಎಚ್ಚಿಗನಾಮ ಮಿ ವರ ಒಂದು ದತ್ತಿವೆ ಅಸು ಅವನು ಮೆ ಮಾಲೆಗೆ ರೈತುಣ್ಣ ದಿಗುರಾಸ ಪ್ಲೇನ್ ಹದ ಮಿಯಗುತು ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಬಲಾವ ಅದಿ ಕೊರಿಯತ್ತನುಗ ಕಿಹಾ ಮಿ ಬಡಕತ್ತ ಮಿ ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ಕೊರಂ ಜೇನಿ ಬಲಾವ అది ట్రాన్స్ఫార్మర్ బాటంజే దంతన కోత ఐడెంటిఫై కొద్ది మీ ప్లేన్ గెలిస్తేరే మిస్ మీ ఆముక మీ అన్న కొత్త ఖమ కుల్లి ఖమ బేనవకి ఎతనక బాట మీ అన్న హేమ మిదెం మికమే అవమ అన్న అమల్ సాను దిఫే అమన మా సిటీ కౌన్సిల్ బింహమ సాను దిగన్ ఇక మీ కుంఫుండిత కి జిమ్మదారు హంగంజే కుంఫుండిత క బలాఫ ఎమిహం కార్ కిదం ఫార బునెఫి మిక మిగత కొద్ది బారి అది అవమ బద్దకు మిక కొర ఇక మే బెఫుంగే మీ అది అవమ హమక మిచ్చ నాదే de MWC mes stoko mes agon manna baddo kore wahaga deke hen wemko enne agon manna baddo ko wahaga kames war dati tane goto kama agon faha kore me adusti be funna isa kore meno me wemko gondo ko ham fudera ka dati ko mase kurum mes adi ham be funge capacity mes increase nako me mes manage kura waro male maguta ka kuneluma gita ko kuni unugati masse sam fudera ka dati ko midani evaga sibe fun isa kore meno me e mehennas miedo mi agon me miti mi kenei mite asoti mi wa ka sa korum beno watiwe
මිගොත කමියුනිකේට් කරේ ෆෙස්වානේ මිහුණ මේ දිගුරස්ත එමුගේ තේනකි කොබාතෝ ඒකමස් මාලේක මේ ඉමාරතක ජිෆනර්බුරිය විහිබුරිය අරමුන්දාරග කරන්ටු ದೇಮಿ ದಿಮಾತಕ ಕರೆಂಟು ಹಿದುಮೆ ಕ್ಯಾವರ್ತ ಫುಳಾ ಕುರಂಬಿ ಕಮರ ಮಗುತ ಎದಿಗನ್ ದಾರುಗ ಇತರ ಕರೆಂಟುಗೆ ಹಿದುಮೆ ಫುಳಾ ಕುರುಮಟ ಕಕಬಾತ ಎಮುಗೆ ತೇನಕಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಇಂಗಂಜೆ ಕಮೆಮ್ಮಿ ಎ ಮಿ ಪುತ ಮಿ ಅವಗನ್ ಮನೆ ನುದಿಬೇಕ ಅವನ್ ಫಹ ಕುರಂ ಮಿ ಗಡಿಗೆ ಸಿವೆ ಫುಂಡ ಹಿಸ್ಸಾ ಕುರ ಹೇಮ ಮಿ ಅವಗನ್ ಅನೆಕ್ಕ ಸೆಬೆ ಫುಂಡ ಎದೇನ ಮಿ ಕಂ ಮಿ ಪ್ಲೇನ್ ಫೋನ್ವಾ ದೇಶ ಅವಗನ್ ಮನೆ ಮಿ ಹುಂಗೆ ಪ್ಲೇನಕಿ ಕಬಾತೋ ಕುರಿಯಂಗ ದಿಹಾರ ವನರಹಾರ ಬಿಹಾರ ಕಬಾತೋ ಪ್ಲೇನಕಿ ಈ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಕರೆ ಅನೆಕ್ಕ ಅವಗನ್ ಮೆ ಅನೆಕ್ಕ ಮಿತನುಗ ಕರೆಂಟ್ ಹಿದ್ಮೆ ದ ಫರಾ ಕಮ್ಮಿ ಎವರ್ ಕೂಡ ತಣೆ ಮಿದನಕ್ಕೆ ಮಾ ಸಿಟಿ ಕಿ ತಿಂಗ ಹತ್ರ ಫರಾ ತ ಕರೆಂಟ್ ಹಿದ್ಮೆ ತನ್ನು ದೇವೆ ಮಿತಾಕು ಏಮ ಅವೊಂದಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತು ಕೈ ಬೇಫುನ್ ಎಬ್ಬಾರು ಬೇನುವೆ ಮಿ ಕಮ್ಗ ಅವರ ಬೊಡಬಸ್ ಮಿ ಮಾಲೆ ಕರೆಂಟ್ ಕಣ್ಣ ಮುಂದೆ ಮಸ್ತಾಗ ಸಮ ಅವಗನ್ ಮನೆ ಬರುದ ಬೇಫುನ್ ಮಿ ಪ್ಲೇನ್ ತ ಹಿಸ್ಸಾನು ಕೊಡಾತಿ ಏಮ ಅಳಗೊಂಡು ಮಿ ಗೊತ್ತಾ ತಿಬೇಫುನ್ ಬ್ರೀಫಿಂಗ್ ದೇವೆ ಮಿ ಎಜೆಂಡಾ ಮಿ ಕೊಫಮೆಂಟ್ ದೆ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಕುರಿದು ಬಲಾಫುನ್ ದೆನ್ ತನೆ ಕೊದ್ದೆ ಮೆಸ್ ಏಯ್ මිහා නොකොද්දිෆික මංජාම දිමදිම කරන්ටු කෙනමගේ ගරිග මාකමක ಬಾತಿ එම SG කමසක බ්‍රීෆ් කොල් දෙවන් තිබේ ෆොන්න මෙහ අගොන් හොෂාල දිමාතක හුන්නානේ එම HG තිස්සා කොල් දෙවන් SG ಶುಕ್ರಿಯ ಮೇ ಮಿಹಾರ ಹುಷಾಳ ಫೋರಿ ಲೊಕೇಶನ್ ತಾಕಿ ಸರಹದ್ ತಾಕಿ ಮಚ್ಚಂಗೋಳಿ ಸಹರಾ ದಿಲ್ಬಾರ್ ಮಗ್ ಬಾಮಿಯಾ ಗೋಳಿ ಎ ಆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬೆಹೆಟ್ ಮಗ್ ಹೈಸದೇಕ ಫಾನ್ಸಾ ಸಕ ಫೂಟ್ ಮಾಫಣ್ಣು ಹೈಕೋರ್ಟ್ ಪಾಕಿನ್ ಹಿಂದಾಲಿಗೆ ಹುರಿ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬದಲ್ ಕುರುಮ ದೆನ್ ಹೆಂಬೇರು ಸಹರಾಯಿನ್ ಕಾಸಿಂಜಿ ಮಗು ಹೈಸತೇಕ ಫನ್ಸವಿ ಸಕ ಫೂಟ್ ಆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬೆಹೆಟ್ಟುಮ ದೆನ್ ಹೆಂಬೇರು ಹೀನಾಮಾಗೆ ಪಾಕಿನ್ ಮಜೀದಿ ಮಗು ಕರಂಕಾ ಮಗ ಗುಳೆ ತನುಗ ಫಸ್ಸತೇಕ ಫನ್ಸಾ ಸಕ ಫೂಟುಗೆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬೆಹೆಟ್ಟುಮ ದೆನ್ ಬಾಜಮಾಲ್ ದಿನ್ ನಿಕಗಸ್ ಮಗು ಹೈಸತೇಕ ಫನ್ಸಾ ಸಕ ಫೂಟ್ ಗದೊಳ ಸಹರಾಗ දෙවන ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬೆಹೆಟ್ಟು ಮಟ್ಟಕ 11 ಫನ್ಸವಿ ಸಕ ಫೂಟ್ ಅದಿ ಮಾಫಣ್ಣು ಸಹರಾ ಮಜೀದಿ ಮಗು ಮಾಫಣ್ಣು ಸಹರಾ ಆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬೆಹೆಟ್ಟು ಮಟ್ಟಕ ಫಸ್ಸತೆ ಕಾಕ ಫೂಟ್ ಈ ಅವನ್ ಮೆ ಮಿಹಾರು ಮೇಗುತ್ತು ಮಿ ಅವನ್ ಮೆ ಬಾದಾವೃತ ಅಂತಂ ದೇವಿದಾನ ಕಮಹನ್ನೋಸಿ ಅವನ್ ಮೆ ಅದಿಸಿ ತುರವೆ ಸೆಬೆ ಫುಂಡ ಮಿ ಲಿಯಾಣ ಮಿ ಕೊಳ ಅವನ್ ಮೆ ಎಮುಗೆ ದಿಗುರಸ ಪ್ಲೇನ್ ಸಹಿಸ ಕೊರ ಮಿಗತ ಮಿ ಮುಸ್ತೈಬಲ್ಸ್ ಮಿಗತ ಅಂತಂ ಕೊಳ ಗಂಫರ ಮೆ ಮಾದಮ ಮಿತಂತಂ ಬೆಹಿಂಕಮಕ ಬೇನು ಕಫಿಕ ಮನ್ಯ ದೇನೆ ನುನ ಜಾಗೆ ದೇನೆ ಹೇಮ ಮಿ ಮಿ ಅದುಗುತ ಹರಿಕಂದ ಬೆ ಫುಂಡ ಮಿ ಅವನ್ ಹಿಸ್ಸಾ ಕೊರ ಮೆ ಬೇನು ರಿದ್ವಾನ್ ಇಚ್ಚದಳು ರಿದ್ವಾನ್ ಮಾಫನ್ನು ಸಹರಾಗ ಮಿಹಾರು ಮಿ ವಗುತ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಏಯಾ ಕಾರಿಗ ಬೇಂದೇನೆ ಗೊತ್ತೆನ್ ನೆತ್ತೋ ಇತುರು ಮಜೀದಿ ಮಗ ವಿ ಫಳಿಯಂ ಎ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ನುಲ ಮಿಹಾರು ಇನಾನೆ ಅಮ ಜೀಗೆ ಎಕ್ಸ್ಟೆಂಡ್ ಕೊಲ್ಲಾವತ ಅಮ ರಿದ್ವಾನ್ ತಿದಾಳೆ ಗೊತ್ತ ಇನಾನೆ ಅನೆ ಮಗ ಮಿ ಅವತ ಮಜೀದಿ ಮಗ ವಣ್ಣ ಮಗ ಇಂದೆ ಅನಂತ ಎ ಫಳಿಗ ಕಮ ಮೀಗ ಮೀನ್ನನಿ ಮಾಫನ್ನು ಸಹರಾ ಮಜೀದಿ ಮೌಗ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಬೇಂದು ಎಲಿಯೋ ಮುಖಶ ಇದು ಅಮ್ಮ ಮಿಹಾರಿಂದ ತಂಗ ಎಕ್ಸ್ಟೆಂಡ್ ಕೊರಾಣಿ ಮಜೀದ್ ಮಗ ವಣ್ಣ ಗೊತ್ತ ಇನ್ನು ಮಗ ಲಿಯು ಮುಗೆ ಕುರ್ರಂಗಳು ಕೊಲ್ಲಪತಿ ಇತರು ಸ್ವಾದನೆ ಲಬಾನ ಬೈ ಅನೆ ಅಳವಣ ಮಿ ಫಾಗ ಹುರಿ ಬೈ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ಸ್ ಬಹುರಿ ತಂಕೊಳ ಬಡ ಎಕ್ಸ್ಪೋಸ್ ಟು ಫಾಸ್ ಹುರಿ ತಂತ ಮಿ ಸಿನಿಮಾ ವೆಬ್ಸೈಟ್ ಕಳಗೊಂಡು ಮಿ ಆಕ್ ಮಿ ಇಸ್ಸೆ ಮಿ ವೇದನೆ ಕಣದೆ ಜಾಸಾ ವಡಾನುಗೆ ಬೇಫಳ ದತ್ರ ಗೊಳಬಾತಿ ವಿದಾಳುವೆ ಬೇಫಳ ದಾಯರಾಗ ಹಮ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ಇಂ ವಾಹಕ ಅವರ ಬಡ ಆಮುಣ್ಣ ನುರಕ್ಕಾವಾ ಕಾದ ಗೊತಕ ಹೆಮ ಅಳವಣ ಮೆಂಬೆ ಸನೆ ದನ್ನವಾರುಗೆ ಇದೆಂ ಅಸು ರಕ್ಕಾತಿರಿಕಂ ರೈತುಂಗ ರಕ್ಕಾತಿರಿಕಂ ಕಶೋರು ವಾ ಗೊತಂ ಎಕಂಕಂ ಕೊದ್ದೆ ಅಸ್ತು ಏ ವರ ಮುಹಿಮ ಕಮಕ ಮುಗ ದೇಖೆ ಅಸ್ತು ಅದೇ ಸ್ಕೂಲ್ ಬಾಳ ಒಮ್ಮೆ ಮಿ ಸ್ಟ್ರೋಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಆನ ಜಗಳ ಮಿ ಏನು ಇತರು ಮೆನತೆ ಸಮಾಹಾದ ಶುಕ್ರಿಯ ಮೀ ಸ್ಟೋಕೋಯ್ ಸಿಟಿ ಕೆಬೆಂಗ್ ಧನ್ಯವಾದ ಮೀ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮರ್ ತನ್ನು ಭೇಟಿಜ್ಜ ಕಾಮಣಿ ಯಾಮ ಕರೆಂಟು ಹಿದು ಮೆದ್ದಿಮ ವರಬ್ಬೊಡು ಗೊಂಜುಹೊಮೆ ಕುರಿಮತ್ ವೇದಾಣೆ ಮೀ ಐತುನ್ನ ವರಬ್ಬೊಟ ಗೋಳಂ ಹುರಿ ಕಮೆ ವೀಮ ಅಳ್ಗೊಣಮೆ ಎಬೇ ಫೋನ್ನ ಬಸ್ ಉಂದಗು ನುವಾಣ ಗೊತ್ತಕ ಎಬೇ ಫೋನ್ನ ಪಸಿಯ ಕೊಲ್ಲ ದಿನಮಕಿ ಅಳ್ಗೊಣಮೆ ಸೊನ್ನ ಕಮೆಕ ಅಳವಣ දෙකනේ දැන් මිවගොතු හැබැයි ෆෝන් මෙහා විදාරණද සිටියේ හැබැයි ෆෝන් ස්ට්‍රැටජික් ප්ලෑන්
ඉඳගන්නේ මේ ශ්‍රාගල මේ මිහාතනක ස්ට්‍රැටජික් ප්ලෑන් එකකින් හැදිපු නැතුමුග සවබුන් අස්සු කරන්ට් තක මස් කරන්ට් මස්සලා මිහා අපට දිමාවගේ මෙන්න නිවස් දැන් සිටි එක දන්වාදු නගල බෑ පුන්න මිහාරෝ මේවගොතු උල්ලියක මිසාක හසරහත් දෙක ට්‍රාන්ස්ෆෝමර් බහට්ටන් මොන වෙන්නේරක ඒ ට්‍රාන්ස්ෆෝමර් මේ සවබුන් ඒ එෆරාත්තක මිහාරෝ කරන්ට් මිසාක දෙන් කරපහනට මස්සලා දිමාවේ ජහලතක අලගොණුමෙන් කවුන්සිල් බොදුක දිම්මා නේලුගෙන පදගතක කවුන්සිල් ඒ බුරෙන් නාන ගොතක නිම්මා දිනි කියලා රංගල අලගොණුම් දන්නවනේ ඒ මිහා හසරහත් දෙක ට්‍රාන්ස්ෆෝමර් බහට්ටාගේ මිහා රෙබේ ෆුලුන් ස්ට්‍රේවිස් ප්ලේන අදින හදා ඉඳ කවුණී මාදම වාන ගොතෙන් නේගෙන එම රෙබේ ෆුලුන් ස්පස්සේ ගොතක නිම්මා දිපි අලගොණුම් රංගල शुक्रिया आदमी काउंसिल में दस में खुशाला ने अवन में मी गता ए होंगे दिगरा सप्लेन अवन में होनवा ने कम अवन माले कर इतना दातिकन आसफानती अवन में मी कुल्ली कोता करना कंत तक में अटेंड को में को देना बस मी की गांव में हिंगमा गोते में मी की सिटी हिंगमा गोते नु का अवन में गबु को ए बे फोन यति भी अवन में ना देम को वदफा नेकम का भी नाम बस मी को अन्न जे का में मी एकम सावन में वागा तकन जे बाकी नेकम से मी होंगे मी बोलूँ मैं दे जिम्मा ते अलिफ कम का बात है अवन में मी बरनी अवन में मी जिम्मा अदा कर मटका फसियो कर मटका प्लेन द फोन आदे बारे अवन में भी मुझे कंधा मुझे साधन में कोरियादा अवन में प्लेन में हाथ को लेंस प्लेन यदि का अन्य रुगा मिका अवन में फोन वाफती फसियो वाला फ्यूचर कंधा त निम्मा बाटा ये रुना कंधा निम्मी पता ये मैं अवन में मेदे को तो ये अवन में मेदो इसमें मसके में करनी ये बेफोन मी मादे रही तुन्ना दाती बेदान थी में कम मिन महनो अवन में निम्म बेनो का महनो मेकी कुल्ली कंत तास कर मी गाँव में नो कुंफुड़ित हिंगबा गोते नो एवरे मी तरतीब को कुंफुड़ित गाँव में हिंगन जेनी मी गोत अवन में अबूदन कर बहन बस रही दाती बेदान थी मेदो मी निम्म अवन में हुशाला मेदाने एमा मी तात को मणि हदी जादे तो रिदवान चेदा अलगोन रिलवान तायद को रवंती अदे एमा मी बिनता हम जसमा मी रिदवान तायद को मैं अवन वोट का ने बेफुन मी बिनता हवा को अदे इत्तिफाक फास याद शुक्रिया बड़ा एजेंडा आइटम 5 माफन होला बुदायरा काउंसिलर मोहम्मद रिदवान अली उशाला मसले रसफन मोदेरे सरहद एमटीसीसी 13 जून जा सभ्यों का मरामत खुलवादी फहम फेंगड़ वरबड़ किसड़ तगयर वफा वमुग सबु आमुग तेरेगा बाधित फितरुमा मगफे मक एकशेवा कम वमु रसफन विहा सभा का बंधुको कमागुले फराता का कुलिंग रक्कातिर कम फिंगड़ बदा नुरक्का मिमरेगा हुरी नमा एकं हल्दु कुरमा में मशरा गोते नमा मी रिदवान लबान देबेफुल हम मिकम वरबड़ मसे करो का वन में फाहा करो हम देबेफुल दंबर गड्डी सेतन बडागे मिकम बदा हम मिकम कांबोड फाहा को फवर अदि मी हनाव सवंड अको एदो दिया भा कर माफन गे काउंसलर अदि फुरु में पुरुषान नेतस पुरुषान रस्मी तोर को उलवन एमा मी एकम फाहा करो हम फाहा को फावन में मी रिदवान मी हुशान में कांबोड अति मावन में एजेंडा को रिदवान विदालती एजेंडा में करनी रिदवान अच्छे विदाल में पता है මේ රස්ෆන්නෝ මනාවාතෆ හොළුවාදේරු එතාං අනේ වර බෑවර් ගින කො කුනි මූදු තෙරේක හොරිකම් ෆා කුරෙවෙදෙන් අනේ චක පෙ සාෆ් කොෆ කානේ දෙන් එතන ෆෙම්වන්න ෆෙන් දවරුවා නිසාමු තෙරෙන් එබ වදේ ಕುರಿದು ಅಳವಣ ಮೇತನ ದೇರವೆ ಮಾಹು ಬೋಲೆ ಕುಣಿವೆ ಫೈ ಮಾಹು ಬೋಲೆ ವದೆ ಫೋತಿ ಕುಡಕುದಿಂ ವಣ್ಣ ತಣೆ ತಣೆಕಿ ಕುಡಕುದಿಂ ಎರೇತನೆ ಹರು ಉಮುರುಗೆ ಮೀಹುಂ ಎರೇತನೆ ಮಿತಾಂಗ ಎವ್ವೆ ಸಾಫ್ತಾಹಿರು ಕಮುಗೆ ಮಿಂಗಣೆ ಎದ್ದು ದಿಯೇರು ಎಬೂರಿ ಖಾಳುತೆ ವಾರಾಫ ಮಿತಾಂ ಎಬ ಜೆಹೆ ಅಳವಣ ಮೆ ರೈತುನ ಹಿದುಮತೆ ದೆඤ්ඤ ತಂಕೊಳೆ ರಂಗಳ ಹಿದುಮೆದ್ದೆ ಎಹೆ ಮಿ ಎಂಟಿಸಿಸಿ ಮಿತಾಂ ಸಾಫ್ ಕೊಫ ದಿಯೇರು ಮಿತನ್ನೆ ಮರಾಮತು ಕೊಫ ದಿಯರುನೆಂ ಎವ್ವೆ ಸ್ವರಕ ಸಾಫ್ ಕೊಫ ಕಾಯ್ ರೈಯತುನ ಬೇಣುಂ ಕುರವೆ ಗೊತ ಕಣ್ಣು ಮಿತಂ ಮಿಯೊತಿ ಕಿಯೆ ಚಕವೆ ಸೆಬೂರಿ ಗ್ಯಾಗಣಕ ಮಿಬೋ ಮಿನಂ ಎತಾ ಮಿತಂ ಎಬ ಜೆಹೆ ಅಳಗೊಣ මෙන් බල ඉන්සානුන ಬೇಣුಂ ಕುರವೆ වරු තනෙත්තෝ බදාෆ ಕುරවෙඤ්ඤ අමු කුරන් හුද්දද නුකුරවෙඤ්ඤ එතම් බන්දු කුරන් එබ ජෙහೆ
ಈಗ ನಾನು ಫಹಾಕೋದ ಹಮ ಮೀ ಮಾಲ್ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಈಗ ಮಿದಿಯ ದೌರ್ಗ ಅವನ್ಮೆ ನಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಸ್ಕೋರಿಂಗ್ ಅದಿ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಅವಾರ್ಡ್ ಸ್ಕೋರಿಂಗ್ ಕುರುಮ ಫಹಗ ಸರ್ಕಾರ ಎದುನಿ ತಿಮಣ್ಣ ಮೆತ ಮೀ ಎಬೆಫ್ರಂ ಹರದುಗ ಕೊದ್ದೆಬಾಣಮೆ ದೆನ್ ಏಕತ ಎಂಗುಳತ ಇತ ಜಮಾನ ಕೊಫ ಎಬೆಫ್ರಂ ಮಾ ನಿಮುನಕಮ ಹುಳವಾದರುಗ ಇತ ಹಾದ ತಿಬೆ ಹುಂತಿ ವೆನೋಡ ಅನ್ನಮನಿ ಎಮ ರಿಲ್ವಾಂತಿ ವಿದಾಲ ಅವನ್ ಅಸೆಸ್ಮೆಂಟ್ ಹದ ಅಲುಂ ಅಳಗೊಂಮೆ ಏಕ ಮೀ ರೈತುನ ಬೇನು ಕೊರೆ ಹೆಂಬರೆ ತ ಅಲು ತರಗಿಕೊ ಮಸೆ ಕೊದ್ದೆ ಕೊತ ಅವನ್ಮೆ ಕುರಿಯ ಕೆಂದ ರಾಲ್ ಕೊರೆ ಕುರಿಯ ತನು ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಗೆ ಬಾರ್ದಮ ಯಾಕೋ ಮೀ ಇದು ಮಿಹಾರ ಅವನ್ಮೆ ಇನ್ನಾನೆ ಮೀ ಕಳುಗ ಮೀ ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟ್ ಟೀಮ್ ಗ ಬೊನಫೆ ತನುಗ ಅಸೆಸ್ಮೆಂಟ್ ಹದಾದೆ ಅವ ಹದಾಫ ಮೀ ಎತನುಗ ಮೀ ಫೇನುಗ ಕೊದಿಟಿ ಬೆದಮಟ್ಟಕಾಸ್ ಏಕ ಕುರಿಯ ಕೆಂದ ಬೊನಫೆ ಇನ್ನಾನೆ ಮಾ ಅವನ್ ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟ್ ಮೀ ಅಸೆಸ್ಮೆಂಟ್ ಟೀಮ್ ಕಾರಿ ಎಬೆ ಫೋನ್ ಮದರು ಕಂ ಕೊರವಿಗೆ ಅಂತ ಅದು ಕೊರವಿಯ එතනකි රයිතුල්ල මේ රිල්වාන් අදි මේ අදි අපන්න කවුන්සිලර්ස්න් එදිවඩන් ගොත රයිතුල්ල එම්මනගල බේනුව කුරේ ෆෙම්වර මේ තරකි කුරෙන් දාතන ගොත අවුන බල්දු කොද්දන් යා කුරේ තන හේ රයිතුල්ල ඒ යකින් කරවන අරව එනස් මිහාරු රිල්වාන් ති කම්බෝඩෝම බෙඩ්ස් කුල් මාගොන් මේ රිපෝට් ත මේ ලිබ්ම අවහක අවුන එක්ෂන් තක නගාන ඒ එතනකි එරෙන් කමුණ දාතනකම රිපෝට් දක්කන්යා අවුන් මෙතන බන්දු කොෆ මේ මිහුණ මේ බියන කරව තනක් ගොත බල්දු කොෆ දාවුන් මෙතන හුළුවානේ ඉතින් විදාල හරගොන් මේ එතන බෙලිරුග එතන කාණ්ඩ කාණ්ඩතබ සොරි ඒ කාණ්ඩු මන්න එච්චිත මේ ඒක කුණිතක අච්චි මේ නුවන්න ගොත කන්නු හදාපුර වර ඕපන් කො හොරි එතන හදාපවති හැම මයි වර නගල කන කොෆ කවති කස්සුග මේ අගම උම්මිද කුර ගොත කන්න ਸਰਕਾਰ ම කොද්දිෆම මත එන්න හවුන් මේ කවුන්සිල් ගේ බෙදන් දරග වාතනක වාති එෆෙම්බර අගම මේ කුරිය එතර රත් කොරිය කුරිය ගෙන්දාති ප්ලෑන්ස් එකුල වාදන් de mama oti goni takajis kama alala hote ta teriya adhema mi vidalo hengam kandu wanna hurihacche wanna gota nimma hote ma agon me alu etana revisit koren jega on gabo kore raitu kan faha kora ka on ta faha kas kora ira kore biya mi councilors ti benu gota raitu no benu kore fember etan ado agon me bandu kodena mi kore etanu den anna hafta ira kore biya mi report endis taka jan me kenesten और बहुत शुक्रिया है वहाँ का हम हिस्सा को दी मेरे और एजेंडा आइटम हाई हुलमाद उत्तर दायरा काउंसिलर फातिमा जहिया शाला मसला हुलमाद देवना फेविगा इमार कोफावा अमाम उदरस अदि अमाम दोद फ्लैट दिफावा फराता को तेरे भाई फराता को फ्लैट के नामुका माले रबसे को तो का रशी को दिन में एदम दाती रशी कोद्दिन कोरिंग वेरिफिकेशन मरहला कोरिंग कोरन जिंग मुहिम गतती ए फ्लैट दिफा फरात तो दादत खमाबे इदारत उधर को बरो को होदम काउंसिल फाहिदिरो को प्रचना फोन सिटी मिहातना कंपनी जवाब दिफा अनुवाती रैतुन गानून दिबिदिफा हग्गु होदा दिन मि काउंसिल कोनंजे कसके कुरमा शरीफा वाती कमा में मशरा गतन अने अवन में फाहा कोदम बेनुवे मि अवन एजेंडा मि आमुको मि फोनवनी सालिस अगड़ कुरिया एजेंडा अवन में फोन विरुका सिटी नादे हेन अवन में एजेंडा कुरि फोन इजगा मेंदुर फो होते का सिटी लिबिजे एकमट का मी फातिमा जहिया जाया मी कमका कोद्दी मसकता हम और बढ़ाम मी शुक्रदना मरहबा दनो मी काउंसिलर के जिम्मा अदा करमुगा जहिया दिफा मी फरिहा मसकता कंगा फहा करा मी अदिहम मी उलमाले के अने दे काउंसिलर में मी कमगा वाका फहा करा मी गादी पदी समी देवे फोन मी अगोन में मी हम कोरिंबस अगोन में बनम आगोता मी इंफॉर्मेशन मी लिबुनी अधिक इजग में लिबुनी एनस इंफॉर्ता में बेफोन पाहिदिरो बयान तक नेरुन मी कम मासे तो कस नकोद्दी के नमने किया गया एनस मेदुमती का इंगे डॉक्यूमेंट पागो मिदनी माल सिटी काउंसिल के एफएस हुमा ने तिका मी कंगा मिदी अदि रगल मालमा नोंका मी पाहिदिरो कोऑपरेशन पब्लिक का हिस्सा कोरम दिए हम अगन में हम काउंसिल के फरात हास को जहिया हम जाया मसकत को कोरम दम दियति अदि एजेंडा कोरीमा और एजेंडा पब्लिक को फन पब्लिक ओनवा बीगम बादाया बेफोन एकम कनिमा हमति देहन नवस फायदे में दे फोनमा दिफा हाते और में फायदे मा शुक्र दंडा अलगोंड एदनी सरकार के दादु फरात काउंसिल बार देबाशे काउंसिल न हम काम सहित करे दतिबान ओदुगबान दसवा उतक इबस कम अगन में नकुर अगन में काउंसिल के मिफार में काउंसिल की हम मरम मुराद काउंसिल हम 24 आवर्स दिगे मसे करवा काउंसिल एम मिखा कंततो रैतुन ओले गोता एकोत का एवस मसा कंततो नुकुर मागन हम मसा दगो अगन में फरातो मी दतिबान कमे जगिन कमे कुन बाबान कमे गानुन गोतु अगन में कोरे हर उड़िया कम कोद्देन को भरी जगिन का अगन अरवा उड़िया रैतुन बस अदि मसा तक एदनी अनेक तक को मिखा कंततो नुकुर भाषे
te mihar awanne mi fahidulunu mi libifa wa malumata balafa ekkati furtameti nimmadi fi marangata furtama ati nimmadi fi den huri mi lekun takon awanne iradahoge mi council takon alma city ta fono medani be fon ron council khandafa male badlu kureveni mi leveni he me gota process ba hingame ha ema mi fahidulun corporation adi him farat mi kuflat lifa farat tabis mi kama ko farat be jagon me farat onde mihar barabara gadi kanta ta nimen dane mi agon me mi warava mi kanta nimma dena adi hama he council ta guligen korenje kamaka vati mi hunnane documentation nimanje kame hen mihar mi agon me na fahidulun me beno malumat libifa ema mi itore state vidalo me hota zayad Varboda shukriya meya ves adi council ves engivedana wani fadan hulumala devana fiyawa higa imare ko famiwa aman dodi adi aman udares flat livedannevi faratak tere wara gina faratak ko annani e flat ta registry wo man edi adi malege ravve kama badal wo man edi mi council hushalamu efada hushayulunta mi council libumu ei hagigat garis flat libifawa faratak ekto dawlat ki kama be idaratta medueriko kashawar kurmaki mi council ge macha kommen ves lazim kamikam galgan deke e sabka wani efada kame kashawar nuko mi councilun registry duku finama flat libfanuwa faratige macha ves flat registry wumaki ekashige wa kamikot algan deketi emima e kashawarukan hodumattaka mi council benuwa maulumatu hoduman edi FTC ya mi councilun husheli city ya jawabe nu devvagen mige detin dohe kurin algan social media ga kuri post ka miwani FTC ge managing director Hamdan Shakil raddu devwafa adi ebefra vidali fami wani flat registry kuruma benu wani imarat ge izna nekkamuge liumaka adi efahu QR code devwafa wakaman verify kura namis alugana malumat libonu gotga evves rasmi haisiyatukon evves liyekiumakon council an hoshala fa karnuve ane mi QR code ge wahake ingeto namaves alugana men miyadu meya vidari gota miyadu mi registry kanta laswa sababa ebefunan algan men councilun hushala city taka jawab nudi laswa sabab mi council flow ga mashwara kon ekama medu gota nimma adi almen FTC ya dan jehid janam almen huriha councilorun meya ko FTC ya diuman algan men nimmu ma guligen miya iyege wagutegga miwani meya vidari hen agenda kuru mun iyege wagutegga miwani mihatanan FDC ya registry kurman edi city yang edi hushala fa farataka city du kurma fau e city du kuri list council for kodeva e non testi e mima ane alugandu aduge sarukara ves adi FTC ge managing director Hamdan Shakila ves adi kamabe farataka ves goalam benu ituru fulun haddawa tibe fulun ves rayituna koddenje hidumettan ege me furiham gotga for koddin mattaka alugan men council of ves ebbalun devvagen kankan koriya genda washe alugan men ves mitibi hama rayitaka koddenje kamigga sarukara guligen kuranje kamigga sarukara ves ebbalun digen koriya gendashe city council ki kule tane nune mi ves sarukaruge muassasayke evima city council lun kura kantatta kurani ganuna gawa ge terenne adi ane tibeflunge FTC ge ebbalun de mimbarkun alugan men dani mimasekken hama full speed ga korea gendamonne den alugan faha kollanan ami FDC mi list city council an hama kuruma guligen alugan ebave rega wagutegga mi fahi union ge faratun CTF one of den alugadu ಮೇರ್ಗೆ ಇಸ್ನೈಕಂ ಎದಿಲವ್ವಂ ಮಿ ಕುಡುಕುಡ ಹುಲಾಸಾಯ್ ಮಿ ಸಿಟಿಗೆ ಹುಲಾಸಾಯ್ ಇಂಗೆತ ಅದೇ ಜಯ ಕೊರಿಯಂದ
mi city ga mewani Mali City Council FTC ge faratun denne mawlumat hissa koffa vi namas Mali City Council ge mawahi portal link FTC ge dodi adi udares split ge mawlumat fenna nekkama ngeto adi mi flat lifawa farattakan online ko Mali City ravvei kan registry kurmattaka hushalanje liyakyunta mawahi portal link hushele ngen hamajassewa dinumuge gotun FTC ge faratu Mali City Council a hissa koffawa listuga himene flat ge mawlumat mawahi portal link fennani hen hamajassewa demu adi mawahi portal link mifadain enhas hatarsteka den hyphen udares hyphen bar oblique enhas esseteka den hyphen dodi hyphen ashe flat number fennani hen hamjasa devumun flat libfawa farattaka portal lim flat number select kurma fahu beenuwa ehni hen mawlumat takaihu FTC flat ge verifarata devwafawa city adi FTC ak vefawa ebbaswum portal lang upload kurumun fase kamai kuravwen ge registry ga jessum ge kankan kuriyan gendevene kama mi union nun dekila bakama den ati ege iturun algon me faha kollanan ane dehe kiveringe soe beenun wakama detto essi liu den aluganda fenna kamme dannawalanan hagigatga mi flat tam mi libeni malega ule tag fanara nota fassaru ema maduegen vefa tibe farattaka sarukarun e verify kuranje etche verify kure umaffa emi ma aluganda nufene mi flat libilawa wa farategge ambi mi hanota firmi hanota dariful jassam bedinama ituran dehekinge soe beenum wakam kashe nuni not maamba fan nuni evren durbe jassani nama ekan eguta beenum wani emi ma mikan mi alganen hiwani miharu physically efora form ki tankole kurige form ekkaman e form an ituru badaltaken islahutike midani gota genes de wafinama efarattaka wara bodu luifaseka vegen dani adi wakin hassakon ebefulun e denne vigota mawi portal meduverikon online kon mikan kureveni nizamen hamajikin gosina mi etar rayitunnege wagutu save adi hame hemve mi e process da goi portal la wadali ma komme web floka bes fennane gotak e intizam hamaje gende ema alugan hushalan mi gota mi kan council hushala fade gota fast kolte ma shukriya me ada shukriya mi zaya mi galiba fursa dena mi SGH vidalo mi ade shukriya me miharani mi portal nu hushalayruga hulumale select kurevunima kuriyeddaane ingeto yar samay gota hamaje fennane den adi online platform tawga algonmenge city council ga waragina maseketake mehar kurevum dative adi specific ko waki flat hen adi nune gunekkamaku mi ravenge registry mi hedumga dindanje horiha bayatake attach kurefa document takayakiga tidenne with the flat of some head again down him flat mi dem faha kollam mi gadiga mi agon mena difmani hasatega tera mi hoga list ingata adi mi hatana agon ma atuga moti em adi mi ituru be from mi olen ka onga hastega tera mi hona kanu kan flat difati ani ki em hen agon mena maluma difmat hastega tera farataka flat dinkam list mi hatana mi agon mena atuga list ka miga FSB fle den datakamane timitaru agon me registry jasada mundana rafa chahada mundana mi hastega tera be fona mi harus te miga nebbe flanga si agon men jena na kaus mi verify koran jeni ekam mi har mi huridi be fla ase agon me tra verification no kendan ane mi gali beche vidalo gali shukriya me alon men abadus wahada kom medani den kankamuga hallu hodene hallu hoda maseke kuriyama den FTC mi ri rabeng registry masaga sirad kore be hallaka men ade famoti den mi galon hitama korakama ki mi komme kamegge sarukar maseke korani council badnam kora council onge barlu no dewa ka dakka den mi baika issue to go meharu sarukaru sponsored media to kon drama se bakole council badnam kora emima eden bara derawaru kankan e honnani den ane zayage e hushaylo man alonus farat aydu koran den alonuge khiyalen otative hissa gollanan den mi bara bawaru
ගේබිසිතකගේ වාහක මේ දක්වන්නේ දැන් මේ කීනත්තෝ ඒ වාණේ බේෆුළුන්න මේ එකමුග ඇසිස්ට් කොද්දෙන් වකින් හෙල්ප්ලයින් රස්මේ ගඩික ගොලාලම් වකින් නම්බරේ බේන්දු ඒ पर फसे हवान करने गए माउदो मासाफ को मैं हर लिस्ट होगा 600 प्लस मैं होंगे लिस्ट है होगा आदि उड़े नहीं था हम हमारा बैर है मिसाल का दें मैं डिजिटल देता डिजिटल कुरंग अलोंड संवारता है तो कुरंग हम एक मुली सरोकारों में हर में दानी है मी पोर्टल तेरे में से कम फंसे हैं कुरेवे इंतजाम में पोर्टल तेरे डिजिटली माफ करा डिजिटली फॉर्म फुरंग उन गुवा बे फुलुन्ना मिसालक गुड़ालैगें एक मौदमात साफ कुरेवेण काद गोतकं हेल्पलाइन वकिंग खास को एकम हेल्पलाइन कंडेलों अलोन हम एडुकोदल जाया गोशेलो ये तो हम दें मी कुरिम पाकुरि कंतो गालोंडो मी वरबडंग एदे मे यारी हूं मी सरकारों को दंडवा देशे अलोन मितिवि हमारा युतुन्ना गुळुंहुरी कोम्मे कमेगे सेब्बारदुं दे गोता ರೈತುನ್ನ ಗುಳುಂಹುರಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮೆಗ್ಗೆ ಕೌನ್ಸಿಲ್ಗೆ ಹಮ 7% ಇಬ್ಬಾರ್ದು ದೇಣ ಮೆ ಅಳಮೆ ಹಮ 24/7 ಮಸೆ ಕುರಂಜೆ ಹೊನಸ್ එකම ගාලමෙන් දෙමිති බේනම දෙන් ඒකොත කවුන්සිල් බදනාම කොග්ගෙන් සරුකාරකන් හාසිල් කර වෙන කමෙන් නෝන්නාන ඉතුරු සරුකාර දෙක රයිතුන් රුලියන්නනි මෙර FDC මස්සලාගේ දාය කොන්සර්න් රේස් කුරීම එමිහුම් මසෙක කුරේ ආරය ගන්න ඒකම ආහිරුග මිකන් මිහාරු මිග හගීගෙ මෙවති හාමවා එම හිංගවාශේ රයිතුන ඛිදමත් දෙ මසේ කුරාර දෙකොළොම් මෙසම මි එම් මන්සිලකද්දා මසෙක්ක කුර මේගෙන් අලෝන්මෙන් මෙසාක සරුකාර ජෙස්සුකුගේ අලෝන්මෙන් කොන්කම හාසිල් වානි මේ අලෝන්මෙන් නාද මේ සරුකාර දේතරගේ මිතිබනේ රයිතුන ඛිදමත් කුරන් අලෝන්මෙන් ඇස් මිතිබි එම මේ අලෝන එදෙන් සරුකාර දන්නවද මේ කවුන්සිලුන් ඔතී හැම 7% තායිදු මේ රයිතුන ගුළුන් හුරි කොම්මේ කමෙක්ගේ සම अलोन में हम कुरिया दा का हुरहे नाला में एम एकम फाह को दे शुक्रिया दें अलोन का हुशेलों ए जाएगा हुशेलों मांग एड को दे दिनों नागल ये तो नागल को तेक कम फेन नहीं जा आद और बस कुरिया का दे मैं अगर फेन कौन सी डिजिटल करूँ मसले क्या कुरिया गेंदा मैं इधर हर दिन आपको रंदा अलोन में विष्णु मक्की काउंसिल के होरिया है तो मतलब कि अलोन में कमें नुबे अलोन में नुगुला सिस्टम तेरे हम बराबर दान को तक अंत तक गेंदियों सीमलेस सर्विस दिन वसो विष्णुमकी दिन में एकम कोरिंजे मसकता उन में फरा गना फेरा तो करविया कोरे हाई का मस्तरेगा बड़ तफाते काउंसिल तेरे फेनिगन दान में कमुगा हम रात करे एम मसके फेरिगे हम कोरिय दे दे मीगा बोरी गानु गोतन रैतुन फसे को दे को रुया का में कुरान तो गानु गोतन भाई कम भाई को तो ओजे अवन मन कर देने कुरेवन कम नोवे गानु बदल नुगने मी दे किवरिंगे कंतो को बात की गानु गोतन गानु गोबे बुनेफा एस टी विदाल का नंबर इसे विदाल साढ़े से ऑब्लिक हद्दी आशे मीगा अब बुने मी देह के बरिंग मी सोयकुरन जिहेन खमा एहम मा एकं परम जिहेन एकानु नो एहम बुने फवाती एहम एकानु ने मिसा का गानु में बदल को दिफिका वन्याम अगुन में एक बरिंग नुजा कुरिय देविदान जाय विदाल वनी वलंगल वाह के अगुन में से एदनी मिहार मी गानु का देची मी एक्सपायर फॉर गानु बेदान मिहार हादत नुगुले गानु मिहुननी ते एक गानु तो बदल के ना अगुन में मी लियम फरात गानु में लियाना या अगुन हाउसिंग मिस्टर वना लियन चेन है जब खा गंत तो यार मैं बदलाफा लियाना में बदल के ना और फिर ना खमा ए बदल मी गेस्ट दिफका मन अगुन में एक नुदा कुरे के विदान अगुन में बदलाफ ये तो मे एक मिहार में नि गानु लो बुने फोन आती एक तो में कुरे गेंदंग अब जे हम को तो कुरे गेंदन itu beflok bang furta vesti dalo samahat शुक्रिया अरगोन देंगा मा पुलमा उत्तरदारा काउंसलर फातिमा जहिया मी yang hama mi FT danawalang uti hama FTC faratun debba ebba do mang hama algono FTC ge managing director hamdan shakil hama para boda shukra da kurame आदि जाहिया का फरात हम ए सर्विस कार्डियोतेरे का FTC एवनी सिटी जवाब देबा फेन तो हेम जकावनी या FTC सरकारों अदु सरकारों कोद्दे रंगलु कांततो वाकस बांड दाकाला अबदु सरकार अत्यापड फाडो दालो इम कालवन केनो रंगलु कक दनिकी सरकार एबस कम नोकोद्देवा कम फेननी देगा फुलेटुगे रब्बेन्न हिबाने सरकार एबस कम नोकोद्दीगने सरमी मिहारमी उदगु वेगेमनी एमा सरकार कोद्दे खंका मिहार सर्विस कार्डियोतेरे के सिटी के जवाब लियुमकी बर बोडु करियासु मी सरकार वहा है कि
මේක කුරිගේ සරුකාරෝ කංකක් මොන් තීනිකේ ගොත කන්නෝනේ आदेश को भाई हफ्ता गंदा सिटी तक जाओ न दे माधु के सरकार डॉक्टर मुझे सरकार वह है कि सिटी तक जाओ दे वाले सबस कांका को दे वाले सर बस रही ए आगोन वहां रन्नो होती रही वह है नोले गोता मालूमात हिस्सा पल्ले बच्चे रंगला शुक्रिया मी बरोबर शुक्रिया मी समागने निकोटा को ओलिजेन sama mi kam gata dia koi mi kamata ka mase ko ata masto sifo mi sitting gata mi ai e wa ka so adi alonne ane algodo mi shukura da coffee mi ije hammers e me kams coffee enna bas mi wara dos fo mi kam mi ege mi dia alonne wara mase ko fa wa ka mi hissa ko dum benu alonne ebbes mi ko kora kama ka ebbe fra ka shukura da no ko alonne no dana anu shukura da ko na alonne na ke ebbes mi badunam ko wa dakkana bayanu kama asako algodo ekam no kurana ebbes mi baduna wara onna gotta reach saaf ko alonne bunani अगुन अनुवा को जान में एब्बसवान अनुवा का ये सामान में कुरान का में मी अनुवा का में एब्बसवा की हाड़ी का में नो रागलो का में रीति कोते है ना मी दे रकम की सिटी नो फोनवा पब्लिक स्टेटमेंट फाइदे नो फोनवा मी नेरिफा वानी स्टेटमेंट नेरिफा वानी तिमन्ना में मी कौन कौन बाहर का कॉफी में क्या ये मी मा कुरी एकम मी सिटी में ई जगह ये मंदिर फादी ये मैं वहाँ का समा मी पब्लिक का इंगेंज है असुगा मी काउंसिल की रही तो बारा फुरिह मागुदे बस लिबेगा एस अ काउंसिल हम हुरिहा बेफरन के हुरिहा बेफरन बस हम तिबला मी गतरे लागे लिकियन ए मागन में एम मी बदना वगंती ये हमें कनी मी बाकी पार्टी के बयान हम मुमली काउंसिल बदना वगते इंगाफ होती है मी अगर मैं साफ में को तिबेफरन का कादर का मटका रही तो न अगर साफ को मैं किया दिनी ए मेरे बयान नेरुवर गंबित नुलिबे ಅದಕ್ಕಿರಿ ಐಜ ಮೆಂದರ್ ಫಾರ್ಮ್ ಲಿಬುನಿ ಎ ಮೇದು ಮಿಕಮ ಡಿಸ್ಕಸ್ ಕುರಾನ ತೀವೆ ಕಂ ಬಾದನಿ ಎಮ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಕುರಿ ಮಸಕ್ಕೆ ಮೇದು ಕಾಮ ಆತಿ ತಿಬೆ ಫುನ್ನ ಹುರಿಯಾ ಫುನ್ನ ಮರಾಬಾ ದನ್ನ ವಾದಿ ಕುರಿಯತನ ಗವರ್ನಮೆಂಟ್ ಎದೆನಿ ಮಿ ಹುರಿಯಾ ಮಸದ ಕುಂಬಸ್ ಗುಳಿಗೆ ಹಿಂಗಾರೆ ಮಸಕ್ಕೆ ಕೊರಮ ರೈತು ಕಂತತ್ತ ಹಿಂಗಾರೆ ಅವನ್ ಮೆ ಮಿ ಒಲೆ ಕೋತ ಕಂತ ನುಕುರು ಮೈ ಅವನ್ ಮೆ ಬಿಸ ದಿಬೆ ಫುನ್ ಬಿಸ್ ನುಕುರ ಅವನ್ ಮೆ ನುಕುರ ರಾತ್ ಕೊರಬಿಯ ಬಿಕಾಸ್ ಅವ ನುಕುರ ತಿಬೆ ಫುನ್ ಗೆ ಮಿ ಇಜ್ಜತ ಗದರ ಫೆಟ್ ಮಟಕ ಅಳಗೊಂಡು ಬಿತನುಗ ಹುರಿಯಾ ಮಸಕತೆ ಕೊದ್ದೆ ನಮ್ಮ ರಗಳ ರೀಚ ಕೊದ್ದೆ ನಿಸ್ ಬಿಸ್ಕ ಒಲೆ ಕೋತ ಕಣು ಕೊರ ದಬನ ಚಿದಾಳ हम अलगोन मे देंगे मे एगोता समा विदावले माने फाहगवे हम मे सरकार अलगोन में अस बेया मिनिमम कोद्दीगे शुक्र वेरवा कंडु जे ए अलगोन में एबो ओले मितागा मिनिस्टर गेल्लिगे बस येतो मिनिस्टर गेल्लिगे मेसे बोले मरंग हादुग अस्तु रहितुंग बारो कंकंग बोले मिता अलगोन में कुरंजे एबे फुला विदिर ने अलगोन में एतर दियामस फिल्लवे अंगुलुबनी एमा एबे फुला गवाके समाधान को देंगे एमी गेल्लिगे मुले मिनिस्टर को तो बस ada bang obar syukuri hama awan hama gelli kan boleh misalnya kan boleh hama hingga tu dan dia itu kami mi nanti mah kami sana betul ಅದು ಶುಕ್ರಿಯ ಮೇಯರ್ ಮೀ ಅಣೆ ಅಗೋಡ್ಮಂಗೆ ಮೀ ಹುಳುಮಾಲ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಲಾಫ್ ಮೇ ಮಸ್ಸಲ ಇರಾದ ಕುರವೆ ಮೇಯರ್ ಹಾಲಲ್ಲಿ ವಿಫೆಮೇಣಿ ಯಾಕಂದ್ರೆ ದೆಕೊಳಗೆ ಮಿಹಾರು ಮಿದಾಕ ಅಂಕಮ ಬಲರ ಅಗೋಡಂಗೆ ಇವನ ಅದಿಯಸ್ ಕೂಡ ಒಳುಮಂಗೆ ಬೌಳೆ ಕಣ್ಣೆಗೆ ಅವರ ರಗಳು ಕಣ್ಣೆಗೆ ಅಲುಂಗ್ FTCಯ ಮೀ ಮಶ್ವರ ಕೊಲ್ಲು ಮೇಯರ್ ಮೀ ಒಳುಂಗರ ತಂಗೊಳಕಿ FTCಯ ಎಬೆಫುಳ MDS ವಿದಾಳುವಿ ತಂಗೊಳಕ್ಕೆ ಕೊರೆನ್ QR ಕೋಡ್ ಮೆದಿವರ್ಕೊ ಮಿಕಂ ಫೈಕ್ ಒಫ್ಫೆ ಇನಿ ಯಾಕಂಮ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಅಗೋಡಮಣ್ಣಕ್ಕಂ ಏಕಮೆಂಗೆ ಕಿಫಾಣ್ಣೆ දැන් ලියුම වෙස් ෆෙන්නාක ෂෙන්නේ දැන් දෙම්ම SG ෆාක කොල්ලෙව්වේ මේ ඕනර්ෂිප් මේ තම්ෆීස් කුරන් දෙහෙකි වෙරින්ගේ සොයි බේණුම් වාවාක එහෙන්කමග වණීකමග වඤ්ඤා QR code මේ අනේ සොලියුෂන් එක නොන්දත එමෙජ අවඩුමෙන් එවාහක ජයනත FTC හිස්සා කුර පොල්ද මනේ කොට කොලංග අලුගොන් මේ කලර වෙහින්ගේ රජිස්ට්‍රි හෙදමුග අමල් කරමු ගන්න ගොතකි ඒකම වාති රබ්බ ආද yani ගානූනුගත ගානූනුක එහෙම බොනනි එහෙම ගානූනුක මොනාති ingata ආද ගානූනුක එහෙම බොනාකමුග වන්නා අදි එහෙම වේම මේ QR code කොන්න මේ මස්සල හල්ලෙන්න ඕය දත්ත එහෙම ආගොඩ මේ දන්නවනේ ඉංගාෂේ ඒති ඉතුර අදි මියවර ෆසේහවාන ගොත නිම්ම කොම්ම බොර කොහම මෙගත ලිස්ට් ෆොනුවාගෙන් කමුග වන්නා අනෙක්කය සමලස්වානේ හැම බැක් ටු ස්ක්වෙයර් වන් නේර එන්ජ අලුම් මෂ්වරා කොල්ලන් අවඩ ෆෙන ඒ QR code එකේ මර හල්ලෙන්නෝ ගානූනුක ගොතන් ඔතුමුග සබබු ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೇ ಮೀ QR code ದೇ ಫೈನ್ನನಿ ಎಫರಾತ FDC ಎಫರಾತಂ ಅನಿ ಮೀ ಎ ಮುಆಮಲಾ ಹಿಂಗಾಫ ಎಕ್ಕಮಗೆ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ ಏತಿ ಮೇರ್ FDC ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ ಗಾತು ಮೀ ಸಿಟಿ ಯಕುಂ ಹಮ ದನ್ನವಾಲಂ ವಿ
තිබේ ෆුළුම් MCC බදාදාශ QR කෝඩ් බෙලීම ඒ හැම වෙලි QR කෝඩ් එකේ එහෙන් නුන්නම අලුගොන්න මෙන්න වානේ මිගොත ලිස්ට් ෆෝන් වදේශ ඒ මිතනුග හිඟි මීටින් එක ඒ මීටින් ග අලුගොන්න මෙන් දෙෆරාතුන් එබ්බස් ෆොයි ගොයි දේ කිෆරාතකු ඒ ගොත වාහක දක්වනි ෆහරගේ මීටින් ග හිඟි කන්තත්ත ಎಂಗಿ ವಡ ನುಗಣ್ಣವ ಫರ ಎತ್ತಕ್ಕಮ ಅಳಗೊಂಡು ಗಬೂಲ್ ಕುರನ್ ವರ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಪೇರೆಂಟ್ ಕೋ ವರ ಎಕ್ವೇರ್ ಮಾಹೌಲ್ ಗದಿ ಮೀಟಿಂಗ್ ನೆ ಮೀಟಿಂಗ್ ನಕಿ ಫರತ ಮೀಟಿಂಗ್ ನಕಿ ಕಮ ಹೆಕವನ ಅಳಗೊಂಡು ಮಗೆ ಲೋಯ ಫರೀದ್ ಸಿಂಗತ ಎಮ ವಾಹಕ ದನ್ನವಾದ QR ಕೋಡ್ ಅಮಿ ದೇಹಕಿನ್ನ ಅಮಿ ಮುಳಿನ್ ತಫಾದು ದೆ ವಾಹಕ ಕಮ ಅಳಗೊಂಡು ಫಿನ್ನ mi astu mi muawada hingafekkan karabal kora wahake vidalwani ekon meharo listu amaka adinitor QR code beermas nuwane mud listu meharo moti awun matuga listu mi lifengan hastega teram hunga liste ene sagan men inge fotu mevra magena mona let difa enes hastega teram hunge mi ani rabbe vishada de kamera awun menaka dati kamenne awun bekan kuriye gendana den gaanunu ga waki ekota buna fonati e de ekewel nagan kuriye gendevene iden ma ondu kamen nu kande behunna gaanu go team ekan gendan ehema form fararu form jima barabar kuriye dana mer form inna awma form faran ade tane me adi ane me rasteka thera befulunne non dotto flat libuni jumlako me adives kangen gotake agodu gohiya agodu rangal kolle debba me mi agodu menna registration libe warakon council application libe warakon agodu men adives mi jehani fahidirulama verification of fonwanto noniya QR code nimme to me mi listu ka evs beflo asiya hagan den nujhela adum phone bagre listu ka nemhen asi awon nujhela phone wa ade ehme wagon me mono medani faydiru full list phone wa de bate mihar phone wa phone haste tere beflo mi de awon me mihar me haste tere beflo difoti yota mihar awon me bedeveni adi sekke furiham konen phone wa nudavwa asu mi astu bunanya ke de awon me bay hatta mi ehmes nubone mi ala kuriye gende veto nes mi suwar anna fere mihar awon saaf ko bunjani mihar awon mena kuriye gende veni mi listu ge haste ge dere beflo application datika menati ma awon process kodde mundana mihar ekam miga mebbe fo asiyamo awon me verification anaka phone man jene e fahidiru corporation korambi kamaki mihar difa huriham me full list phone wa de awon menna erokon de vitro kare verification fahidiru ma dakandu jene ero ma rasla fa mi kuriye dane digital ko ad me evaka sagodu me gunam me venu wane hasteka thera befulun ekanya agodu mennan adi register kure veni ad emme QR code kum baakite befulun register kure ve kashannete ehemwema adi emassala adi otiye kuriya agodu me miharala eti hallu kurana goten e beje henimma shukriya me ad mi fahidiru corporation befulun ge de masikatu ge speed ho ko nawanda befulun me haste tere minge list phone wa de mes menegi et zamane ema haturaha befulun fleto ko midakkan ehma to fassas hema den mahenga do haste tere phone men nyama fassas men list wanna dawanda kan ege managare algon go ha ke ki rayitu kantatta mi kurma hawade tibe befulun mi zimma reki gannamme ge hemme bolu kanta nalwa befulun zimma ta ada kuram diame mi kantatta halluwani algon men nubuna men onto evs me kamen ko de no e befulun dinuma list phone me war fasiya kam list homa hadafa email kolli magan man listu libune mesa esan berge nimuni de rayitu etem betem dua kan jene mihar fahidiru corporation amal kora munda goto rayitu mi du etem betem city phone wa mi kam da komba goto nu sarukara ko dawla to di kubunya ko asako ema mi emhe simma ada loko tibe wahaga dakka da awon mena dere asumi rayitu ologata kanda kona rayitu na mibara fasiyo ko wana goto boy furta madu sam list phone wa ka mi kite meeting kite city mi phone mi joni kite baddo kite wahan kya bekar kame muka kya inefficient ko me operate ko me jeni gawmege kantatta ema tantana hawazete bodati musala nagan tibe mi horiya tantati manager ko mismi service kan mase emme service kan mase ko phone me listed domi ya kodo kame ke wahame evs no phone ge wala bag ha me dakkani ya inefficient ko me gawmege tanta operate ko me dani bagut bekwara gota asu wara dere kame me awolu de den agan mi warboda edem fahidiru corporation befulun ka edem midani list phone wa de bhar me adus phone wa de agan me barabar me kan ko nimma dewane me mihal me haste tere as de agan bani mi fashion me kama
එහෙනම් මිහා දොස් නෙගිය නුදේර අනක රවිත නුදුවාර දන්තන එත්තන ෆයි කෝපරේෂන් අනක මේ කවුන්සිල් ලා තිබේ ෆෝන බද්ද කර බේ ෆෝන අබිරක කර බාද අනක අගන බද්ද කර බාද හවුස් මිනිස්ට්‍රි දාන්ජේ මේකේ රවිතුන හිදමේ දේවා ගොතෙන්නේ දවදත කොන්නේ මේ වර දෙරක වාකම එහෙම වාකරමන් ෆාකොන්ද මේනබේ එහෙම සනීති ෆාකොර ගොත අස්සුක ෆුල් ලිස්ට් ආම වර ෆසියවන thank you වරබෂ කොයිසනි ජය ಅದೇ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ರೈತುನ್ನತ್ ಫೋರ್ಕೊದ್ದೆಂಚೆ ಹಿದುಮೆತ್ತಂಗ್ ಏಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫೂರಿ ಹಮ ಗೊತ್ತುಗ ಫುಲ್ ಸ್ಪೀಡ್ಗ ಅದು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮೇಯಾಗೆ ಸ್ಪೀಡ್ಗ ಫೋರ್ಕೊದ್ದಿರ ಮಟ್ಟಕ ಮಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಎಫ್ ಡಿ ಸಿ ಹಂಗೆ ಎದಿಫಾ ವಾಣಿ ಫ್ಲಿಟ್ ಮಿ ಹಾತನ ಲಿಫಾವ ಫರ್ಯಾತೊಗೆ ಫುಲ್ ಲಿಸ್ಟ್ ಅಳ್ಮೆನ್ನ ಕೌನ್ಸಿಲ ಫೋರ್ಕೊದ್ದಿನ ಏನು ತೋರಿಸಿ ಎಸಿಟಿಗೆ ಜವಾಬು ಲಿಬಿಫವನಿ ಸೌವೀಸ್ ಕಡಿರ್ ತೆರೆಗ ನೋಂಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಹುಳುಮಾಲೆ ದಾಯರಾಗೆ ಸರಿ ಮಿ ವಿಲಿಮಾಲ್ ದಾಯರಾಗೆ ಕೌನ್ಸಿಲ ಹಾಮಕೊಲ್ ದೆಂಬೇನು ಅಳುಗಂಡು ಮೆಂಗ್ ಏಕಮುಗ ಎಲ್ಲಿ ಸಿಟಿಗೆ ಜವಾಬ್ ನುಲಿಬಿ ಲಸ್ವಾತಿ ಅಳುಗಂಡು ಕುರಿನ್ ದನ್ನವಾಲ್ ಹೆನ್ ಸೋಷಲ್ ಮೀಡಿಯಾಗ ಮಿವಾಹಕ ಏಕ್ತ ಗೊತ್ತಕುನ್ ದೆಕ್ಕೀಮ ಎಬೆಫೊಳ್ನ ಕಿರಿಯಾ ಹೇವೆರಿಕಮೆ ವೆಸ್ವಿ ವೆಗೆಂಗ್ ಅದಿ ಏಗೆ ಇತುರ ಅನಿ ಆಳ್ಮೆ ಮಿಯದು ಮಿ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಫ್ಲೋಗ ಮಿಕಂ ಎಜೆಂಡಾ ಕೊರುಮ ಫಹು ಸಿಟಿಗೆ ಜವಾಬ್ ಆಸ್ವೆಸ್ವನಿ ಇಂಗೆತೋ ದೆಂಗ್ ಅಳುಗನ್ ಫಾಕೊಲ್ಲ ನಮ್ಮಿ ಸಾನಿಯೋ ದೆಕ್ಕೆ ವಾಹಕೆ ಮಿಹಾತನ ಲಿಬಿಲವಾ ಫವಾಸೆ ಹಸತೇಕ ತೇರ ಬೇಫ್ಲುಂಗೆ ಲಿಸ್ಟಕಿ ಮಿಹಾತನ FTC ಮಾಲೆ ರವೆ ಕಮ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರಿ ಮಂಗೆದಿ ಸಿಟಿ ಅಂಗೆದಿ ಹುಷಾಳಫವ ಫರತ್ತೋಗೆ ಲಿಸ್ಟ್ ಏಮ ಮೇಯ ಎವಿದಾಳ್ವಾ ಗೊತ್ತ ಫುಲ್ ಲಿಸ್ಟ್ ಆಲ್ಮೆನ್ನ ದೆವ್ವಾಫ್ ನಮ ಎದನ್ ವಿಗೊತ್ತ QR ಕೋಡ್ ವೆರಿಫಿಕೇಶನ್ ಅವಸ್ತಾ ಕಣ್ಣು ಜೇನ್ ಆಲ್ಮೆನ್ನ ಹಮ ವೆರಿಫೈ ಕೋರ ಮುಂಗೆ ಎಂದೆ ವೆಂದೆ ತೋ ಹುಷಾಳ ಹುರ ಏನೆ ಇತುರಂ ಮಿ ಎಲಿಸ್ಟಂ ಬೇರುಂ ಅಣ್ಣ ಫಾರ್ಮ್ ತಾಳ್ಮೆನ್ನ ರಿಜೆಕ್ಟ್ ಕೋರ ಮುಂಗೆ ಎಂದೆವೆ ಏನು ತೋ ಮೇಯ ದೆಂಗಾನೆ ಅಳುಗನು ಮೆನ್ನ ಫುಲ್ ಲಿಸ್ಟ್ ನು ದೆವ್ವಾಂಗೆ ಒಳುವಣಿ ಹಗೀಗತು ಗಬ್ಬುಳಾ ಗೋಣಿಂ ಬೇರುವಾಣಿತಿ ಎ ಬೇಫುಳುಂ ಕೊಫ್ಫ ಹುರಿ ಜರೀಮಾತಂ ಫ್ಲೆಟ್ಗೆ ಹಗ್ಗು ವೆರಿನ್ಗೆ ಅತುಂ ಫ್ಲೆಟ್ ಫೇರಿಗೆಂ ಫಹುರಿ ಫೇರಿಗತುಮಾ ಎ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ಅವ್ವಾನುನ ದೀಫ ಹುರಿ ಫ್ಲೆಟ್ ತಂ ಅಳ್ಮೆನ್ನಂ ಅದಿ ರೈತುನಂ ಹಾಮವೆಗೆನ್ ದಾಣಿ ತೀವೆ ಮೆದುಗೆ ಸರ್ಕಾರುಂಗೆ ಕಣ್ಣು ಕೊ ಹಿಫಾಟ್ಟಂಗೆ ಒಳೆನ್ ನಮೆಸ್ ಅದಿವೆಸ್ ಅಳ್ಗನ್ ಮೆನ್ ಕೌನ್ಸಿಲುಂ ಹಮ ಎದೇನ ಫುಲ್ ಲಿಸ್ಟ್ ವಿಹಾರ ಸವ ಕಾಳ್ಮೆನ್ ಕೌನ್ಸಿಲ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದಿನಮ ಸಬಕಿ ರೈತುನ ದೇವಾ ಹಿದುಮೆತ್ತಂ ಏಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರಿ ಹಮ ಗೊತ್ತುಗ ಅವ ಸ್ಪೀಡ್ಗ ಅಳ್ಗನ್ ಮೆಗೆ ಮೇಯಗೆ ಸ್ಪೀಡ್ಗ ಅಳ್ಗನ್ ಮೆಗೆ ಕೌನ್ಸಿಲರುಂಗೆ ಸ್ಪೀಡ್ಗ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದಿನ ಮಟ್ಟಕ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಅದೊಬ್ಬ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಹೇಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಒಮ್ಮಿತ ಕೊರ ರೈತುನ ಅಸುಗ ಮಿಕಂತತ ಮಿ ಸಾಫ್ ಕೊದ್ದಿ ವಿಜಕಮ ಅದಿ ಕುರಿಯತನ ಒಮ್ಮೆ ಅಮ ಹುರಿಯಾ ಅಮ್ಮನ ಗುಳಿಗೆ ರೈತುನ ದೇಂಜೆ ಹಿದುಮತೆ ವೆಜ್ಜಾಮು ಮಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಹುರಿಯಾ ಗಡಿ ಮಿತಾತೆ ಮೆಸವನು ದೇನಕಮ ಜಗಿಗ ರೈತುನ ಅರವ එම මේ වියදෝගේ ජල්සාග එජෙන්ඩා කුරියා ටම් තනියම ඉතුරු කමන තීම මේ අගොන් ජස නිමාදාන වරබර ශුක්‍රියා හුරියා බයහුන දෙව බාරද මහම ති අගොන්ඩ ති දෙව මේ ඉර්ෂාද බස් වරබර ශුක්‍රියා